mga boards. Game ko na. Side out. Giangkon sa team Sir Jobert Barsinas. ang game 1. Kini game 2 na ta sa atong bakbakan mini inventory sa Limango. Cantabaco, Toledo City mga birds. Jumar, Jason. Opo ni Master TikToker. Basa ni Tonton. Tayo na kita. Kipon ang Jobert. Puntos, 1-0. Dinagin matabang. Tayo na sa si Tonton. Okay na ako. 1-0. Labaw na ang team Cebu City sa second game. Sir Jobert Barsinas. Alimango. Jumar. And then sa pitik partner, promotion. To Jason. Puntos na 2-0. Pag-score, 2-0 na. Oh, sponsored ni by Salamat sa atong Mr. Promoter, Boss Jorjan Alporque. Wala atong mga sponsor ha. Sir Jobert Barsinas para 3. Jorjan Alporque, sila si Boss Butsoy. Agang Jubel, Jason Gituklo. Kuhan Tonton. Wala po gipiktos. Kuhan Jubel. Kuha pang Jason. Wala po. Kuha. Wala po again. Gipunal. Yapon. Wala po. Grabihang wala po. Nagbagyo ng tira. Puntos, 3-0. Siruhan na ang team Konsolasyon. Servisyo. Sir Jobert Barsinas para 4. Para 4. Agang ni Jumar. Lapo. Wala po. Gibunal sad. Kuha pang Tonton. To Jobert. Gipiktos. Kuha pa. Wala po. Gipiktos sad. Grabe. Hapiktos ako pagkalaom. Grabe ni wala po piktos. 4-0. Sir Jobert para 5. Para 5. Mga kaboard. Agang ni Jumar. To Jobert. Overhead. Jobert again. Jobert on the Kuha pa attack. Jumar. Gambak. Jumar naman, the king. Ginalay na. Jobert. Overhead. Aggressive Kuha. good. To Jobert. To Jubel. To Jobert. Patay na sad. Puntos. Perfect. 5-0. Perfect shot for a perfect time. Gisiruhan ang team Konsolasyon. Sir Jobert Barsinas para 6. Juana. Tukulapo. Kulapo. Tonton. Kulapo Kuha pa again. Kulapo. To Jubel. Side out. Hapit maagtang si Jason. Servisyo. Sir The king. Juma. Juma. To Jubel. Gipiktos. Sound. Tonton. Kuha pa. Kulapo. Tukulapo. To Juma. Kulapo again. Out ball. Ang score, 1-5. Uno na ang team Konsolasyon. Mga birds. Kini para 2 mga birds. Sir Jumar. Jobert. Jumar gipiktos. Kuha pang Jobert. Gipakamang kini. Tonton. La. Kuha pang Jason. Adjustment ni Jason that Out ball. Puntos. 2-5. Tuloy na labaw ang team Konsolasyon. 2-5 na 2-5. Cantabaco. Sir Jumar para 3. Sa 15. Sa Tonton. September. Wala po. Tonton. Overhead. Inside. Puntos. Tao-tao. 3-5. Duhan na labaw ang team Cebu City. 3-5. Overhead. Sir Jumar. Servicio the king para 4. Kuha, lobo. Jumar. Jumar, namato. Tutonton. Ay, wala po. Piktos na Kulapo. Hala. Kuha pa Jubert. Tudbel. Patay. Dama yung mga civilian. Ang score, 3-5. In favor of Team Cebu City. Sir Jason. Muna sa the pride of Bulhon. Jason de la Serna. Siya una. Kaduha pa ni. Ako una. Kaduha pa ni naman, boys. Kaduha pa ni naman, siya una. Serve Kulapo. Servicio Kulapo is the best. 5 para 6. Tagang ni Tonton. Ito Kulapo. Tagang ni Tonton. Ang resulta, out ball. Out ball. Sir Jubel para 4. Master TikToker. Out ball. Puntos, 4-5. 1 point ball game in favor of Team Cebu City. Sir Jubel. Servicio Jubel. Ipakamang na. Score, igual 5. Okay, back to the ball game mga boards. Equal is 5. Sir Jubel para 6. Jubel. Jubert.
Jobert To again. Jobert. Kuha pa Jubel. Okay. Bang. Kulapo. Yay. Kuha pa Jobert. Jobert lah. To Tonton. Yay, dire. Out ball. Out, ball out. Side out. Servisyo Jason. Serve Jason. The master TikToker. Lah. Kuha. Ay, Kuha. tama Kulapo. Hoy, hoy, hoy. Kabantay si Kulapo sa aking Tonton. Serve Tonton para Equal is size. 5 lagi hapon mga birds sa atong game to. Kulapo lah, plus na. Oh, bale. Side. Good King Construction Supply. Tugel. Asugula. Jumar. Tara. Buang Kulapo. Out ball. Shot out ball. City 5. City 5. Serve Tonton para Pili 8. Tonton. Kuha pa Tonton. To Jobert. Answered by the King. To Kulapo. The King again. Nice defense. Out ball. 8-5. Okay, Sir Tonton para 9. Jumar. Score na ang team Juan Jobert. Construction. Jumar Purigin. Jumar. Answered by Kuha pa. Mr. Explosive. Jumar Jumar. again. To Kulapo. Kulapo. Kuha pa Tonton. Kuha pa lah. Kuha Jubel. Team Cebu City on the attack. Team Construction defending. Lah. Side ball. Side ball. Bang. To Kulapo. Kuha pa. To Jason. Tonton. Kuha pa. Lampurnas. Bang. Overhead. Kuha pa gyapon. Lamos. To Jumar. Tagak. Wala ka na Kuha tagak. pa. Bang. Kuha pa Kulapo. Kuha na tagak kay. Wala. Bang. Malipat si Jubel. Good item. Sabi ang pagka-team re. Ang score. Boss Joey Optional na atay bakbak 5-8. sa Juanos Minganilla karong September 29. Serve Jobert. City versus team Mandawi. Og naaputay undercard diha. Pontos. Size 8. Og shout out sa ni Ramil Dayday diha sa tabla Liloan. Adto na sa tay bakbakan diha karong Serve Jobert para City. Score. Size 8. Jomar. Pontos. Labay na. City 8 na. City na. Sana labaw ang Team Konsolasyon. Serve Jobert Basinas para Igualis 8. Lah. To Jobert. Kuha pa Tonton. To Jobert. To Jumar. Kuha pa. Tonton. Lah. To Kulapo. Tuara Jubil. Kulapo gibunal. Kuha pa Jubil. Kulapo gi-overhead. Kuha pa Tonton. Tonton. To Kulapo gipiktos. Kau na. Kuha pa kuha. Eh, To Jumar. Jomar. Bang. Kulapo na sad. Kuha pa. Kuha ang Kulapo. Tara, burak na. To Tonton. Jubil. Yay. To Jumar. Jomar. Tonton. Ay, ay. Slide out. Nagilot. Serve Jumar para Para Navy. Nueve. Servisyo. Puntos. Navy City. Nueve. City. Nueve City na mga boys. Labaw nagduha. Nueve City. City Navy. City Navy ang score. Kini. Labaw duha ang Team Konsolasyon. Last 3 na ang Team Konsolasyon. Jumar gambak. Kuha pa. Jobert. Punay dol. Jumar gipiktos. Jumar. Ay ay. Wala ka niya. Kuha na, nagkaguliyang na. Jumar gibunal. Kuha pa. Tonton. Lah, tara. To Jobel. To Kulapo gipiktos. Kuha Kuha. pictus Kulapo. Overhead. Kuha pa Tonton. Kulapo na Pictus na sad. Lah. To Kulapo. Overhead. Yung Kulapo. Kumar. Oh. Hanggang Jubil. Patay! Side out. Tunita. Kuha ni Idol Jubel Porcinas. Wala sa Team Cebu City. Serve Service Kulapo is the best. para 8. Tonton. Kulapo. Ay, Kuha. Kulapo. Lah. Son kuha pa. Oh, side out. Trabaho ay. Wag yung ebidensya. Awan pa sa manang. Hawan pa yung test kamanang. Barbasan yung Tonton. Sir Jubel para Jess. Score City Ini Navy. para Jis. Last 3 na mga boards ha. Ang Team Consolation sa atong game to. Para baos ni. To Jubel. Sagang.
Kulapo, nangasi. Kuha pa Tonton. Ay, Jomar. Ay. Kuha ka Kulapo. pa Tonton. Kuha pa Jason. To Jumar, bujak. Kuha Kulapo. Lapunas. Kuha pa Kulapo. To Tonton. Kuha pa. Kuha pa. Ay. Jubil, Kuha basa. pa Jubil. Out ball. Pontos. Jace na. Uy, Jis. Jace City. Labaw nagtalo ang Team Consolacion. Last go na, last go. Sir Jubil Docante, dahil Flying Eagle. Sagang ni Kulapo, Tonton. Sagang Tonton. Susagang ni Kulapo. Ay, easy ball. Kuha pa Jubil. Tara. Kuha pa Jubil. To Jubert. Kuha. Out ball. Side out. Sir Jason, City Gis. Servicio, Master TikToker, Jason De La Serna, the pride of Bulhoon. Kuha. To Tonton. Kuha Jubert. Kuha pa Jubil. To Kulapo. Out ball. Out ball. J-City. Serve Tonton para 11. Servicio Tonton. Hanggang ni Jubert. To Tonton. Kulapo. Lapo. Answered by Tonton. To Jubert. Jubert. Jumar. To Kulapo, Gipictos. Kuha pa. Ala. Yay. Kuha pa. Patan nun. Lay, tagak. Kuha pa Jubil. Hiwi na. Kuha Babak ka na. na Jubil. Hila. Kumpiyansa. Butong bola sa Team Cebu City mga birds. Serve Jubert Barcidas. Para 8. Ang score, City Gis. Para 8. Hanggang ni Jubil. To Kulapo. Out ball. Awas. Out ball. Ang score, G City. Serve Jumar. Para 11. Servicio. Jomar. Roma. Overhead. Pontos, 11. Jomar Pasitas. 11 na. 11. 7. Shout out ni Carlo na. Carlo din eh. Gayaw-yaw na skillit. Serve Jumar. Servicio. Jomar Roma. Pugsok Jomar. Pictos. Ala kaniya. Game ball. Ang atang nila ang game. So, Team Consolacion. Karon, decision game.